تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه الحياة قد سارت للسعد في أمل تروي الجمال بألفان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. على جبين سعادة Дишо, нио джамутро личил коджевати, ани бори киалтена. Тена промаши сардама меномо бия бехапчи чавен. Мanje, правото акјатки колјон наличен, мanje котерне. Харица ко берша. Одо кар касно те ступинен ко брако, мanje, најверојатно ме избини јаджаре. Чак незгодно мanje. Менина джанава те пучак којта не уласно. Ме извини сарама, косем ту мен. А мен сем гостија. О гостија, бе. Мисафира. Мисафир. Бујрум, бујрум, бујрум. Мanje, сумливо, бе. А сороден ола управо, у гостија. Па котарте те лалите джа. Абе, ква личино мanje ко камери, бе. Ко газда. Ко газда личино мanje кова. О газда, о камбери, емле си домакица. Ола да са слушинен ти споштуњале нормално те хулен. А ту мен да газдалар, те ове наменје састе со дозволинена аква шукари перате десинелпе. А канате ди кај оригинално верзија. Ајде, бисмилај. Hayır liya tumharo nikah ye ke murşeya Allah inşallah. Hayır liya tumharo nikah ye ke murşeya Allah inşallah. Hayırlı meleka ovev o nikahi tu menge. Hayırlı meleka ovev o nikahi tu menge. Baktali pe şukari pe tevel ko tu maroke. Baktali pe şukari pe tevel ko tu maroke. Hayırlı तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह. हायर लिया तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्lah. O Muhammedi ve kerga اشتر بوكا جنينة لجولا. O Muhammedi ve kerga اشتر بوكا جنينة لجولا. Familia barwalipa o dini yemşu jipa. Taro akala اشتر بوكا birine no dini İslam. Hayır liya tumharo nikah ye ke murşeya Allah inşallah. Hayır liya tumharo nikah ye ke murşeya Allah inşallah. Asaprala jamutreya asatu pene boriye. Asaprala jamutreya asatu pene boriye. O vello šale avdive sijen islamsko venčime. O vello šale avdive sijen islamsko venčime. Hayır liya tumharo nikah ye ke murşeya Allah inşallah. Hayır liya
तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह ओ निकाही ओ रसूली وكالجميل سنتي ونكاحي ورسولي وكالجميل سنتي كوي نسل دين وسنتي هنا نمير أمتي كوي نسل دين وسنتي هنا نمير أمتي هاي ليا तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह हायर लिया तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह मंगी पे तुम्हें تدن صريحتي جا محمد اسكي مانجي بيت من تدن صريحتي جا محمد اسكي توبلت من شبيلا يا صريفتي ما يا توبلت من شبيلا يا صريفتي ما يا مانجي بيت من تدن صريحتي جا محمد اسكي مانجي بيت من تدن صريحتي جا محمد اسكي توبلت من شبيلا يا صريفتي ما يا توبلت من شبيلا يا صريفتي ما Hayır limene kaobel o nikahi tu menge Bahdali pe shukari pe te ovel ko tumaro ker Bahdali pe shukari pe te ovel ko tumaro ker Hayır liya tumaro مرشيا الله إن شاء الله هاي ليا तुम्हारो निकाह ये के مرشيا الله إن شاء الله O Muhammedi vakir gaş tarbuk ya jeninen cumla O Muhammedi vakir gaş tarbuk ya jeninen cumla Familia barvali pa o dini hem shujipa Taro akalaş tarbuk ya binen o dini İslam Hayliya तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह हाय लिया तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह Asa prala jamutreya asa tu pene borie Asa prala jamutreya asa tu pene borie O bello shale amdive Sien islam skoven chime O bello shale amdive Sien islam skoven chime Hayliya तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह इंशाअल्लाह hayliya तुम्हारो निकाह ये के मुर्शिया अल्लाह
O nikahi o Resuli va kergami ro sunneti O nikahi o Resuli va kergami ro sunneti Koi nasle din el sunneti Omna nemi ro ummeti Koi nasle din el sunneti Omna nemi ro ummeti Hai liya tumharo nikah Ye ke murshid ya Allah inshallah Hai liya tumharo nikah Ye ke murshid ya Allah inshallah Mangi pe tumeten Sari Hatija Muhammed eske Mangi pe tumeten Sari Hatija Muhammed eske Te ovel tume chavela ya Sari Fatima e Aliya ya Te ovel tume chavela ya Sari Fatima e Aliya ya Hai liya tumharo nikah Ye ke murshid ya Allah inshallah Hai liya tumharo nikah Ye ke murshid ya Allah inshallah Avdive lo shalosiyum Ya Allah Akavadive do jargyum Ya Allah Islamsko nikaj sokera ya Amare čave ženina ya Amaro Resuli penel Ya Allah Štar pukja e džuvla ženinen Ya Allah Taro dola štar bukja Birinen o dini Islam Hayırlı mene kovel o nikahi Allahi tedeltu men bereketi İnşallah Allah temukeltu men gepo rahmeti Hayırlı mene kovel o nikahi Allahi tedeltu men bereketi İnşallah Allah temukeltu men gepo rahmeti Avdi velo shalosiyum Ya Allah Kavadi vedo jargyum Ya Allah Islamsko nikaj sokera ya Amare čave ženina ya Amaro Resuli penel Ya Allah Štar vukja e džuvla ženinen Ya Allah Tar odola štar bukja Birinen o dini Islam Hayırlı mene kovel o nikahi Allahi tedeltu men bereketi İnşallah Allah temukeltu men gepo rahmeti Ali mene kovel o nikahi Allahi tedeltu men bereketi İnşallah Allah temukeltu men gepo rahmeti Koparne diven kalera kya me gogyate tusiyan Ya Resulallah ko cennetu ya me te ova Mojivdi pe barvali pe tu ke me sakadam
Teo vam sartire mangle o asabia Mojibdi pe barbali pe tu ke me sankada Teo vam sartire mangle o asabia Ya Rasulallah Miro sultani Ya Rasulallah Teo vam tu jako jannati Uzitu te besham tut me te dikam Mireya kya te naroven sarki duinaya Ya Rasulallah Miro sultani Ya Rasulallah Teo vam tu jako jannati Uzitu te besham tut me te dikam Mireya kya te naroven sarki duinaya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Tuko amaro jildi pe nuri dengan ya Ahmed Tiro sunneti tano miro jildi pa Tesledina ya Muhammad jiko meriva Tiro sunneti tano miro jildi pa Tesledina ya Muhammad jiko meriva Ya Rasulallah Miro sultani Ya Rasulallah Teo vam tu jako jannati Uzitu te besham tut me te dikam Mireya kya te naroven sarki duinaya Ya Rasulallah Miro sultani Ya Rasulallah Teo vam tu jako jannati Uzitu te besham tut me te dikam Mireya kya te naroven sarki duinaya Mireya kya te naroven sarki duinaya Bismillah. Аке лично мандарда, таромо прало коло, бактарин етерненге, ишала дживерше, пердеан галяја те дикале накате. А уедно е газденге да те бактаракава шукарипе. Те селямен кера сае мисафире накате амендар. Ем те волтумен je шукар, амен капото дунамен те волтумен je панда по шукар. Ако мехемо коло на руминаја нешто, најинтересно. А джареве мо прал коло. Ме селями дава сариненге мандар, хем таро мо прал коло. Коло бе. О, ушти беладжи. Пош ми сардам? Селам алейкум кретененже. Коло. Светке бе мо прал, цело буни мосјан, цело свестни тухарец. Дишо те пенавтке наискрено мо прал. Мо баро мерако си. Мо баро мерако. Значи те ачапджив дода, мате жалив. Тавола кана о газда, о камбери. Пате лёл мандаро микрофони, а ме бешав коте. Хем те пенол, селам алейкум, ме извининама. О гостосо ало, авријал паркириме хеликоптереа розево боја, регистарски таблички КК 200-300, казамолинаја, те и клелаврал, те препаркирисарало хеликоптери, се каласо авен, Lamborghini, Q7, Porsche, те шајо лакувена. Дишо, жими тебе, да не се кълнам, канка уштам, заребешен. Аби си кост, калай хеликоптереса, бе канка уштам. Селам алейкум, брат. Канка тики, околјове ло розево хеликоптереса. Туке од овај најбари
момерако хеликоптересате ававкате, хемо газате пеноманге, леве црделе препаркирисарле, грева каласоале, Ламборджини, Q7. Смирен Тухарец. Смирен Тухарец. Смирима. Прво, котар туке од ова хеликоптери о градоначалник или кинижа туке о куцо? Набе окуцо ничинда мангео хеликоптери, гоја си момерако, а окуцо чинда трито камиони баши джубрава ки шутка. Ме мисли сараб, пругате чол, локомотивате анол, бај бишва гојате, чида и джубрава, парем нашли чисти сарала. Будмела, лесам бе. Некола састо овда цело Као екипа. састе, мека вен састе. Ако, и джубра фор ди баске, а мен сијам ке ди баске. И со пене баш о хеликоптери, со година на производство. Ба. Зао хеликоптери бе 6. Најмање јасно, точка Вакерџани регистрација 200-300 КК. КК. Да. КК. Ај К Колјо, добро. Ја. А о која дуито К, Колјо после со. Сао бозбе, сао пернанго. Колјо кулчо. Па мам најмато Или, чока на или у превод клошар. гијалте. Колјо. Добро. Бате, ман зиман, од Канани, па те пенапке 63-та година. И јач. Која година Вакерџан? Дари 63-та вози сараб ди сао пони точако. Ач, жив ти мене. Ме само те вакерам нешто лично мандар 63-та. И попурани генерација, Джанела со сине 26 јули 1963-та. Со сине. Па ти веси не ваља. Масек, година. Колјо, лачаво, барем ту сјам ко беше. Земнотрес. Земјотрес, браво. Кана, о земјотрес сине 1963-та, месиум бијамо 1967-та, значи 63-та о земјотрес 67-та ме бијандилум, значи манде математички синема Штарберш, када сине о земјотрес, са ти нема? Штарберш, соске ме 67-та о земјотрес 63-та, ма Штарберш синема. Кај са ту Штарбер, стар ембриони, аниматка, косара и упре. Бешуна кана се ти нама на сум сине тикно, мала керманје, Штарбер синема, тачно сати 5:17. Ме совала, сабале 5:17. Море ди кам нешто. Окера, сојакава ми, дајли куни, нелма ки оди акунај каки мала, ча не порано чоролипе. Праме а ча Колјо. Ми дај најуси манде, на сумки кунајка. Кинанела саđа, не аđареца. Земјотреча, не. Со те кера ми дај најуси манде, од това време чоролипе, кај синете га ни одла телефонја фиксно кова, мела вика лафтари чепа и iPhone 17-ка. Со пеневе. Оја па те дикав се киринчума ми дај кај. И ја ви намаме тија ке, ми дај кај сјам, ке тој, а ке ко доктор Јаковлев, џане, ама редија чоролипе порано, сако доктора ке не си не бути, и со ке не бе ми дај одори, па магнетно резонанца, компјутерско томографија, значи, овој А докторка. програмерка са, програмерка. Оја, докторка. И ме, сик по сик, тела ме дија, земјотрес, и клювава врија чороли по тоа време на сине ни фичо, ни песетка, ни застава. Ламо Порше, окова пана мера сарвикине опе, таравале тап чороли каре. Ву, генум ме дија телам. Кеди ка ме дија, а кате шувли. Леле, ава кера ми дај, стој туке, ке дој мајде кад синџама занзари. Ме праставријал, куку дигден чао това време, јули месец, куку, ама коцке мраз, ча не се весар ко фрижидери сујтоно, лаво мраз очивала ме дијаке акате, ки манде најховај бе мо прав. Дикма која че? Ки манде ховај, ме сасова керав сатан. Лаво мразо тап, жлуп, ба керав кај мо дат, мишим ко Минхен, ки Германија, соске мо дат путуњал сине, а ти на Минхен. Лаво врда, лаја ме дијаја, чава, те родав ко Минхен ме даде. Чав ко Минхен, ресав ко Минхен преку Атина и Истанбул, тап ко Минхен. Рода ме даде на енигде, вакрав земјотрес, дарима овда те на нешто те на елеске ко Минхен. Ке ди камо дат вртинопеске круѓаво, сеа, лево, десно. Мо дат, ачов, хајде манцар, ке ди джуме даде да. Иранаме за Скопје, таро Минхен. Иранаме за Скопје. Кувава ко Скопје,
ме ми ставки Венеција. Поплава, ме ми става Венеција, а од вас Скопје поплава, со скепали 63-та, а вела нали 62-га поплава. И ки поплава, само со кучам на шаджун палеме да ја ме даде. Гјуринава, мопрал, мандја веруј, мандја на поише таро 45-50 минутите жмурина, знаеш ти? Ка пайрол колин, пуска тасло мандја орако да, джанен, грево, морски плодови. Гјуринава, араклу медија, спасинджу медија, ме даде наш, роде, модар, нигде не е. Па да е пути сати, 10 сати, 15 минути, поише наш ти, телопанина шти издржина, веруј ма. Шај некој поише таро сати, 15 гјуринау, наш ти. Ме мислив дека врал бари балвал пурвол. Шут бари балвал пурвол. Киманде ховај бе нај, дикма којача. Киманде, ме сасова керав, киманде ховај бе нај. Гјуринава, кеди камо да, царгню на вап, упри врба, бешела песке ки грака хала кај сие. Со пеневе. Да, бе, мопра. И кал чумлетари врба, уп, за непуни 2 сата гјури бе тап, а чумле ко куманово носине од ова време поплава, ко шукова керава јака на сунчинету мен. Киманде ховај бе колјона е. Одевел ме каракел. А тума те правете умуј. Ме када хова, вакер мanje када ме ховачу. А сојту ке бе, палем дал димосија. На бе бате бе. Окола Монри, кај дија пе годжи бе тука пене доводженде ке пинтај панч берша чили. Халпела ке мастари мечка. Мастари мечка. Добра, када некад манушевске халпе нешто и... Па халпо шоро, со ни родија таро алмири пица. Со ни родија таро дженгизи Хамбургер. хамбургер. Мулјан бате, мастари мечка. И мијак. Ништо, джелем кој ове ко комшија. А пене 63-та, а у земјотрес, а ту 67-ма бијандо. Оја. И сокерчан немечка ја. Ништо, джелем кој ове, комшија пена вака, те дема и пушка, оранцо, долма и ове и пушка, е чизмаве, оранцо, пинда, киле, пенол со среќа, пази како е, што правиш, пенам не се секирај, ту, ме бисмилај кишар планина. И вџикате, ератис, на, сабале алјум, сабале. А џучаравани заседа, јак нашти тарава, и клоли мечка, одат, огризли, ниша ни сарабла, чакао, дујано чика теле, лаве мечка, брат, со кади кела, гризли, 230-240 кила, чаблано ранцо, 230-240 и мечка. кила, Добро? чаблано ранцо, пандаво ранцо, тамам Ач. Коранц. Добро? Джа понодори, кај ди кави ромниле си, и мечке, џубли. Мечканица. И мечканица, со те чераве пенав. Аја, и геја чили удовица, пу, чакао, лада. Вој бате дека джане покова, похали, попили. И мечканица. И мечканица. Лада чала демла дуе куршуменцар кате, лад можда сала 380 кила. Лада чавла палал ано ранцо, само со црдием пинда метре и клиле дуј цекне. Мечкиција. Мечкиција. Па пенав гелда ачиле јети мора, кај кажам ко салија социјално теле најте долен. Ту, ленда, чапао, ко ранцо, право чере. Колјо. Дикма којача, лаđa обел народо шуне на мене. Када мен ховаđam, када? Никад. Увек. Оранцо козом киле сине туке? Пинда. Пинда киле. А е мечка козом киле сине ласочичал? Јексала 230 е даса сала негде 280 е цекнен салем по 170-180 жива мера. Па значи јек тони хем 386 кила хем 200 грама чичанки торбата ро 50 кила. Буд хова бе. А ту бе и поплава 63-та, земјотре 63-та и поплава 62-та, ту бијам до 67-ма, спасинѓанте дијате даде. Кај са на ту бијандо, ано ембриони, ки матка, ваджи, готар, па стардаралнин, шунма, диш. Амен сар муслимјања, сјамен хадиси тарамаро пекамбери аликим селам. Шај, мануш, ани војна, те дарал. Сминола. Ама ни смил те хохавол.
Насминовате хоавол. А мен нихо хава него пурда, цунами чера. На окоја балвал со зваздија те кашта со перада, мен ваџизало ресторани каперол. Хари поише, да. А, зала поише. Хаде бисмилја. Чуно на канал. Хајдете џаминге сериозно. Џакана сама озбилно, а кана зала сериозно. Ајде. Хаде бисмилја. Кате си јаментаро газда, дисаве награде. Шпорети, фрижидери, врда, компјутери. Пале почми сардан. Да бе на кјавски чи би Аке геап. Кате си епенге награда. Мека замоли сарав, еке, оходжа док размисли сарол, саво прашањете дол е ке пеаке, џанасар си. И пен вас дол по вас, дол точен одговор. Туди кој ка вас дол прво по вас. Те доби сарол песек награда, а маро ходжа, капо човек, а фетола ходжа, ма мора редасате џа. Дикав. Значи, од Џувљане кој е спремно, кој џанал те вас да по вас те дел одговор. Не секој прво пучиве ко бор беш трајнелас не и објаве Куранескер. Ајде. Џакераја. Ајде од Џувља. Тачно. Значи са стипајате куламбирино пи наградата рогаздија амаре пењаке. Кана дуито пучиве. Аке мене Амаре праленге. Аке. И се амен парфеми. Амаре праленге, добро. А чекана. Мате џакерав некој те вас дел по вас пошто ти кавла џутне и сијакате. Кајте џава кана кокома Мека муш. пуша, шали ме живти мене те. Ајде. Пралялен. Таромурша, каси ефта чаве. Штар, на. Ефта. Штар. Манда си има штар. Ефта. Шоф. Машалла. Састевел сте ме кавен. Джанесо се постави сардем кава прашање. Сиек. Матуџане, вониџанен. Се хадисо пекамбери алейкум селам ка пенол жени сарен тумен, множин тумен, за да би ко судно живе мете чудов тумен цар чалами. Нека вентке састен градоначалниче, хемун рештар. Амин. Извини. А кана падаек пучиве, шајлите поставинело чаумери, мушеске ваљани? На, џувљаке. А, џувљаке, окей, аз ще дам само Ма микрофони. панде манге ја, касни ја социјално. Ајде, ходжа, бујдо. Шоре са капе капту. Шоре са капе капту. Капучемо манда. Каџаманге. Газда чер халали каџаменге. Sarvi kinella pesini prvo romnije pekambereskiri Muhammed alaihissalam. И прво ромни. Кај Хатиџа? Аки ми пен окотар. Најсем шпиони. И Хатиџа. Ко? И Хатиџа нормално. Ма те пенен после еке около шпиони вачарда, ни вачардем. Ајде, кана џаја мушески сили. Кој тано прво аети суало амаре пекамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Муш, еке. Опра. Икре бисми рабике лези хале кал инсане минале икре рабуке лекре мелези лалеми билкалем. Машалла, колове. Те путрава са окурани, сар се путрава у фрижидери, валла и джека нака чердјава са фози. Ач. Те почул ту? Опаш, хај. Канаџавко социјално. Саве документора. Ме те одговори Сарав? А ту те доби Саре.
Газда, дали важи газда? Дали важи така? Саби манге, џувляни дали муршани награда? Муршани, добро. Пендан муршани. За социјално потребни документи се барање. Извод од матична книга на сите. Венчаница, хем лично карте. Ачке, ака нам е ваљани. Башо социјално, ваљани обрда Матовол 2026, најпурано 2025. Матовол ту Керкоштар спратја, шај само Котрин. Матовол ту више таро 5000 евра месечно приход, нали? Ачакана, началниче дик. Ајде, салјакана, тува чарте добил во награда. За легализација со турбул. Од Демири, на, ту. Бик ме, са разговори саде. За легализација. Барање. Имотен кај ликања. Елаборат. Авер. Паре. Ача, чифти се. На паре башка. Море клошар. Значи, барање, елаборатија. Например, вопчо прал, мечо прал. Наподелба. Разделба, бидај. Капекату шореза. Пасо. Мачинав. Кава си урбанизам, најшала. Добро, извини. Сотурбул. Наподелба. Изјаве. Дека далат. Але Ферди наш. Ама нас само изјаве, ваљани пенкало те пишини изјава. Од ова да потребно. Денчална награда? Диемле. Састи маса. Оте хате биеле. Алес? А туке ачучар. Ачакана, кај. Па на сеа социјално случај. Искендер. Чер халали мопрал козалако остеко со халян. Јек истамско прашање ке пејаке. Омеме ти постави сарда. Муршенге џувленге. Ајде, коватано прво аети објавимо тар Аллах азза ва џеле пегамберески алейхи селам. Аси не. Ајде, полоко којата ни последно сурата ро Кур'ани. Нас. Бекаре. Аби ек пен мекат два. Нас. Мипен. Парно, акава ниженава. Далтонисти се мили кава? Акава. Добро. Ајке, амаре пењаке да награда, пошто си ама одори веќе, те поздравинем, те селямин керем, те поставине опучи бе амаро прало фадилија кошај. Ајде, бате. Ајде, мо палбујрум. Махор, џанаја са ви фамилија сијан. Џанаја. Махор. Германски ја. После ка преведи стара. Муршески ли џивљак? Муршесе, баба. Па ако нека вор бијава, ходжа кавај пучла, ама ајде пандејк појтите вакера. Која тани и сура, која се нарекунала пе Бори е Куранескири. Порик. Бори. Бори. Бори бе, невеста, Бори. Добро. Бори. Хајде пралялен. Еке му прал. Оджа, точно? Сурату Рахман. Точно. Колјо? Комо прал? Па нормално. А и си јаме ли панда награде? Аки. Ајде, акана, и си каске муршеске, џувљаке? И си дуј џувља, јек мурш. Ајде. Кај те џа? Ходжа. Ач. Пењаке, ач акана. Шајли, кај те џа, бе? Акате. Еј, одори. Ајде, ми пе само те пучату, ту морате џане. Ки која програма ваљаните уклучина о фрижидери башо парнешеа? Девеска. Значи, девеска о фрижидери ваљаните уклучина башо парнешеа.
Набе, шпорети, бунинджапе, шпорети. Дела награда ка нам и пенот говоринджа точно. Ки девеска офрижитери вален тук тучина. Бујрум и пен са стипајате куландирине. Време, добро. Дишо, сега мен падна ек муршане ек джубляни. Сега мен време хоđав да 5 минутора. А рачимо прало дишо, черда ек дерсила чо, башо те чердол мануш сабарджија. Значи сабарджија, те утрпеливо. Седи ту дишо, Рамазанесе, ко Билал Хабеши кана иклиля мемту, и клело котарек фраери, ама тука пене дуй трупора си летеле кака. И хоđа се, селям алейкум хоđа, шалите пучавту нешто. И хоđа пенол бујрум, шун хоđа, модат, мулоу петак, сетинету, мулоу петак, хем кугјаки пув петок, шужодиве, валлај, билјај, хем дик, Рамазани. Коте како модат? И хоđа сар хоđа, пеноле се шумбе мочао. Чер довава ту, ти дај, ти фамилија, иншаллах Аллах, милосно, со милосно, кас милујупем ка чоле го дженети. Ама хоđа дик, модат, буд чисто срце, чиста душа синеле. Петок мулове, ки пуп куđа петок, ем плюс Рамазани. Ама хоđа, модат пиола сине, на бут ама по тринштар хајнекен. Палем хоđа пеноле, се те черол довава. Хоđа, дик, петок муло, ки пуп куđа Рамазанеске. Пиола сине пио, ама им келела сине ситно, спортска. Кецу кец, второ полувреме, джане, ситно, по 300, 400, 500 денари. Коте какувол, пале хоđа пеноле се сабарджија. Пенол, керендова, дик хоđа. Модат, чисто срце, чисто душа. Петок муло, петок ки пув хуđа. Бутлачи душа. Хем плюс Рамазани, о шејтајна, кови ме, о джехенеми ни черол бучи. Коте како? Па хоđа да најмелеко мануш. Гелоса бари. Шунма бевлят. Канакол и петок. Канакол Рамазани. Канакол Рамазански байрам. Капутал од дженети, ем капутал од джехенеми. Ка од ковинемпе о шејтајня. Пакет ка хулен дуј мелекја, кет ка старен те даде ко кабури педаја коротут со пила и сите чадоле. Мој свеку, мој. Идемо дале. Абе, падек. Ајде. Джубляк. Сарби кинуа песине и дај хемодат, таро пекамбери салаллаху алейхи ва селем. Значи джувљак ја опучи бе. А муршеске? Јали джувли, јали муш? Да. Амина Абдула, точно. О како е пекамбересо? О папо, уствари, Абдул Муталиб, браво. О Абдула, козум чаве сале. Набе о Абдула, е пекамбересо дат. Козум чаве. Туа кана буд пучија? На, деш. Сикле оваја, бе, бате. Хајде. Аки, кој доби сардакава? Аки, оке. Хем пандек прашање пењаки. Која раклеа о земзем пани? На. Освен и хаджера, јавер, која раклеа о земзем пани? Соске сале сте пучепа и си, јавер манушакат. Оке. Која раклеа о земзем пани, освен и хаджера? Хајде. Лјалјо?
Јави се, Јужна. Да, те пучае хоџа? Ко? Те пучае хоџа. Бие мо дервиши, бе, тачно. А кер те шинено народо? O Abdul Muttalib. Па, джалите джана. Така е. А? O папа пекамбересо претемеро. Значи ли падаек награди и столица? И столица Ирак Котан. Столица Ирак Котан. На, извини. Окей. Почујте ме прелален пењален. Ако накада прилика, амаре хоџасе, еке дерсе, еке насехатеа, теко влакерола маре калбија. Амен ка бешаменге, ка хаменге ме пралеа дишоја, ем ка оживина. А исто и туменге да мангавате ханте пиенте оживисарен, амаре хоџаe.